À la Bidasoa, près d'entrer en Espagne, je descendis, voulant regarder la campagne, et l'île des faisans, et l'étrange horizon, pendant qu'on nous timbrait d'une nouvelle écusson. Et je vis, en errant à travers le village, un homme qui mettait des balles hors d'usage, avec un gros marteau sur un quartier de grès, pour en faire du plomb et le revendre après. Car la guerre a versé sur ces terres fatales de son urne d'airain une grêle de balles, une grêle de morts que nul soleil ne fond. Hélas, ce que Dieu fait, les hommes le défont. Sur un sol qui n'attend qu'une bonne semaille, leurs sanglantes mains ils sèment la mitraille. Ou si les laboureurs vendent, au lieu de blé, des boulets recueillis dans leurs champs constellés. Mais du ciel épuré descend la paix sereine, qui répand de sa corne une meilleure graine, fait taire les canons à ses pieds accroupis, et presse sur son cœur une gerbe d'épis.